¿Escucharon eso? Si tu auto hace ruido al girar, puede que sean las rótulas de dirección. Las rótulas conectan el brazo de control con la suspensión y soportan fuerzas de frenado, aceleración y cuando tomas curvas. Si están desgastadas, afectan la seguridad y estabilidad del auto. Y recuerda, al cambiar la rótula, revisa todos los componentes de la suspensión. No dejes que un pequeño ruido se convierta en un gran problema. Ahora sí, ya estamos listos para las calles o para el tráfico.